dijiste que el perro era tuyo? Sí, es mío. ¿Y por qué no te bajás y pegás la vuelta? ¿Cómo lo vas a dejar acá? ¿Cómo vas a dejar el animal acá? Voy a volver enseguida. Ay, va a ¿Y el estar, animal? Que me queda ahí, me espere. Ah, Flaca, te estamos esperando hace 10 minutos, pensamos que te ibas a bajar y vas a pegar la vuelta, ¿eh? Ay, sí, vaya, estoy con locos. ¿Para qué tenés animales? sos una basura. Ustedes no saben cómo las personas se metan. No sé para qué tenés animales, es una vergüenza. Sí, tengo cinco. Pobre tus hijas, ¿no? Si son tus hijas. Qué mal ejemplo me estás dando. El día de mañana, ¿sabes qué? Me van a dejar tirada como un perro.